Hello, sopi unaute ho. Tuni nikho jong hin thusim dang khat na ngaikhom kit tau hite. Tuni nikho a thusim na ngaikhom kit diu chu ahile, Sopi L Lalcha Haokip in asut Joulei Pahhoinu kiti thusim ngainom umtah in na ngaikhom diu ahin, lunglut tah a bul a kona chaina chan gei na ngai din masapen in kahin tem uve. Chule channel a hung vahlut masapen hon jong mabana thusim hung kipost ho na mu jing theina diuvin, channel hi akhantou a machal theina dingin jong subscribe nahin bolpeh unlang, chule thusim ho ahung ki upload phat le phat chacha na mu jing theina diuvin notification bell jong chu all in neina koipeh un tin jong kahung tauve. Tun thusim chu ana ngai pan tau hite. Chavang lai phat ahung hi kit tan, thingna louna ho jong alui le athah akikhel pan tan. Na lui pula na thah in asep lai chunga cholthanu jong avah em hoisel in, alhavah noiya simngeng chal le sial ho jong akhong pan tauvin, ju le vaten jong lungkhat a kopkim dilchan jaila a-oi uvin, hinlah thimthu lelpi ding aumpon. Lenpi loi le pai cheng hon janteng somlengin thimthu sunin, sunteng jaolam timana kopkim chan avaikon doh jiuvin, hinlah kei din lunggel ngapna ding umlouvin, mi umchan chu kaven thangsetnan kadim jitai. Chutia hinkho kaman jing lai hin, nikhat kagolpa Lulun kakoma ahungin hiti hin aseitai. Golpa, mi umchan ho khu namu chu na, min hinkho nom manga kopkim cha a lenggam tauva, nang hi ipi ti nahi mo, pasal khat ihile, ichangseh a kium um ding ham, da a kikhai ding hol ngai chu me, eitin. Chuin ken jong kadonbut in, as golpa, nasei dih e, kei hi eihin ve tangem, hoiya koi chanu deilou kakilah ding ham? Mi kopkima leng chu me, hoiya koi chanu dei mo? Avalha ken kakimu poi. Amonga jong tulai nungah ho hi ken thilha sangin jong kakicha joh e, katin ahile aman jong eihin donbut loi chelin hiti hin asei e. Chu nangtah jong hi, nang joh nungah ho nakihelsah kigot ham, mimo val hih in. Mi ni le thum kop a, nang hoiya aval nakimu ding ham? Hung taken, nang ding kahetna chu, nang dei ho khulang khun aum e, eitin hichun ken jong kadonbut kit in, hiti hin kaseitai. Golpa, aval mong kahol jong ahi dehpoi. Mo a pasal khat in ni le thum akop jeh uva chu mi kitah um talou chu o, hijeh a chu aval tia kasei ho chu mi kitah koima jong midang toh akop ngam lou ho kasei ahi bouve, tia kasei phat chun, aman jong nungah kichem lou ho dei kahi dan eihedoh tan. Hichun nungah dang umna apute kholanga nungah hel tagoma, joulei a kani at din temna eihung nei tan ahi. Chuphat chun kei jong phat ong kanei pet ahi jeh chun, kihuilha takop in che dingin kaum tan, hichun kagolpa koma chun hitin kaseitai. Apha ngut e golpa, nasei chu khulanga chun ba kihuilha takop in, ngaipha vet le pasilhoh gakop tah tahen, kati tan ahile aman jong eihin donbut in, thu tahtah hitin ahin sei e, golpa, kapute khoa nungah khat amin Boinu kiti khat um chu o, ama chu nang deidan tah hinte. Anu le pan jong achate lah a akisonpi pen u ahin, chule ama hi min asei le mi kitah ahin, Pathen limsah tah mi danin asei uvin, che hitin ama jong chu gahel tah tahen, ivang aphat le kijou mo ding ham, min numei le balke ati jiu hinalou ong na, eitin hichun ajing nikhon kagolpa pute kho jon ding chun kakigong lhon tai. Ajing nikhon keini jong kache lhon tan, jingkah pung 10 min kakipan doh uvin ahile, kenga lam kijot ahi jeh chun, amaho kho kalhun u chun, jan pung 6 donin akhosung u kaga lhung nana uvin ahile, nidanga kenga lamsao kijot khalou ahi jeh chun, kalel lheh jengin, in kalhun lhun chun kakisil theng lhonin, bu kakineh doh lhonin, bu kaneh jou lhon phat in, lup pai jeng ding kanom lheh jengin, hinlah kagolpa pupa chun hitin ahin seiye. Tuteni, tujan teng eiho ina khosunga khanglai ho toukhomna meeting ding ahiuvin, nangni jong naloi ho toh kihettona jong hintin, jao teitei lhon o, ahung titan ahile, chuphat in lel lheh jongle hen kajao lou diu chu anop thei tapon, hijeh chun keini jong jao dingin kaum lhon tai. Chomkhat jouvin khosunga khanglaite jong ahung tauvin, chuin keini mithah kahi lhon jeh chun koima kahet lhon jong aumpon, hijeh chun kajahcha lheh jeng lhonin, amaho chu la akhalah thei lheh jengun, nungah gollhang ti matah chun akingai loi, akitot loi, anui lhalah lah jengun nom asa thei lheh jeng uve. Hitia aning ninga akingai loi, akitot loi aum vang u chun, aning khat a chun nungah melhoi thim tah khat aumin, amanu chu insunga ahung lut a pat chun, kiphalam tah in atouvin aloiho umchan chu aven, aloiho don ding cha omin akiseiboi lheh jenge. Ken jong amanu kamu phat chun kalunga imacha aum thei tapon. Amanu bou chu kalunga aumtan. Gache a koma gatou jeng ding chu la, mi chu jat lah a, kei mithah pen hitia kaum jeng ding chu jachat aum kit in ahi. Hitia kaum jing lai chun, hetman louvin toukhomna kin jong akichaidoh tan. Hichun amaho jong potdoh ding akigo tauvin, apot ding kona chun eihin houpi sausavun, ajinga khanglaite thakonna a gajao din jong eitemun, kei jong kathanom mama jengin ahi. Ajeh chu kanungah munu, melmu nom jeh chu ahipen e. Ajing nikhon kei le kagolpa jong khanglai ho thakonna a chun kagajao lhonin ahile nom kasa lheh jeng lhonin, khosung nungah gollhang ho jong melhet kanei dom lhon tan, keini din jong mi lah a lhat chu anom chom mama jengin, chuti chun khanglai ho thakonna a chun jan hin lha a kanungah munu chu guhthim chan kahol lele pan tai. Mi tamtah thakona che akihi jeh chun, kalunga kagelnu chu kamu vah jeng pon, chuphat chun kalung nommo lheh jengin, kagolpa hetsah ding chu la kanom kit pon. Kagolpa chu la khohe phalou khop in, loi dang ho toh chun akitot lele uvin, hinkho mandan ho akidong touvin ahi. Kei la kalunga kagel jing nungahnu melmu nom chu kana hin. Hitia kamu mongmong lou phat chun kagolpa koma doh tailou chu la lunggel ngapna ding dang aum tapon. Chuphat chun kagolpa koma chun kadong tai. Lun, tuni chu seidoh lou chakhat in kalung anom thei hih beh jenge. Mi chu jat akium tah vangin, changkhat tobangin bou kakigelgel jengin nom kasa thei hih beh e katin ahile, kagolpa Lulun jong eidonbut in, ipi dia em o golpa, hibang anop ma? Mi chu jat lah a iti dan a changkhat banga kigel nahim? Ole gu a nadeichat khat tou hi um jeng ham? Aum jongle hin sei jeng tango, ken naholpeh nange, eitin chun ken jong kadonbut in, golpa, seilou ding kati vangin lungin adol jou tapon, hin sei jeng tange na. Janlhah a khanglai ho toukhom petna, aning langa tounu chu namu chu na, cha-omnu chu. Ama chun kalunglai atongkha lheh jengin ahilouleh, kei dia ijol ngap a pha hitalou ham? Ole ba kingaipi dang anei jeng dem, tin kasei tai. Chun kagolpa Lulun jong eidonbut kit in, o, boinu chu ham golpa, ama chu hichu o, ihung ding kona nungah kaseinu chu, nadei mongmong le aphai. Tuni le hung ding ahin, chuphat le chun houpi tahtah hen o. Eiho hung kipatdoh ding kona chu bu aneh apan u hija, injou lang le hung nante, eitin ahile, kei jong kalunggel akipah mama jeng tan, chuin golte dang ho chutoh kakihouvun ahile hetman lou kah in, kakonna diu lou mun chu kana lhung tauve. Lou mun kalhun phat un chomkhat set golte dang ho ngah toh gomin kana kicholdam uvin ahile, chomlou kah in kagelgelnu jong ahung lhung pai tan. Chuphat chun kei jong guhthim chan kanuinui jeng tan ahile, loi ho chun eihin veuvin, Ka umchan chu amu phat uvin gu a kipana kanei ahi dan chu eihedoh pai jeng uvin, hiche phat chun eihin dai uvin hiti hin asei uve. Boinu, hung loi loi jo, gollhang hon nanga uve, ahem, ahem, atiuvin anui sau sau tauve. Hiche phat chun boinun jong ahin donbut in, koi ham mo, kei ngaiya um chu kipasah a, tin ahung nui me heu heuvin ahile. Asomai nui heu cha kamu chun, lungsung kipanan kadimin amaisu chu kaven ahile. Jingkah a kolni hung sodoh ding kona, mol chung ahin kho emsel abang jengin ahatu ho jong chu gel bangin aval sitset jengin amit teni chu vakhonou mit teni abang jengin anui gin chun ailhim bangin eilhim jengin ahile. Angoi lhapai ding kakigo jeng tai. Chuti chun na kahin tong pan tauvin ahile. Ama chu aloi dang ho abang pon, athip beh jengin, aloi dang ho chu la akhalah dan dan u chu, lou jauva jong hon um abang jengun ahile. Kidang kasa mama jengin, chuphat chun kalunggel a chun, ajouva loi hon atot nau chu, lungnom mo thim khat hinte katin, chuphat in kalungthim anom hih beh jengin, kiphatlam nan kadimin, kakiphatlam val jeh chun kamaisu chu apple min bangin asan lha jeng tan, hichun hampoh talouvin, thip beh chan kei jong ka um tai. Hitia ka um jing phat chun kagolpan jong ka umchan le kamaisu a kona kalungthim kipah lou ahi ahetdoh phat in boinu toh mun khat a bunkhom ding chun eihin kouvin, hichun boinu chu kaven ahile apontho lheh jengin, akhut teni chu sakol te nupa kilhaitet abang jengin, apontho dan chu la pontho nisa abang jengin, vetnom nom aum jenge. Kei le kagolpa jong kakum suh lhonin, boinu koma chun kagabung lhon tan. Hichun kagolpa chun boinu jah a chun hitin asei tai. Boinu, nalungnop mo tuh tave, nathip chet jengin. Ipi nati ham, kahet thei lhon ding ham, keinin jong, tin aga houpin ahile boinun jong ahin donbut in. U Lun, ima kati deh poi, kei hi mithip kahin. Hijeh a chu loi ho lah a jong lha thei ji lou kahi. Lungnop mona imacha jong kanei poi. Hoiya lungnop mo lah a nangnin hung jeh a hibang nom chom kasa a, atin, chuin kagolpa Lulun jong adonbut kit in, O, kei chun la nopmo kana sah a manin, keini jong kamthip kahi lhonin, mi lah a jong dei bangin kalha jou ji lhon poi. Achutile thingkhui le thingkhui kitoh kiti bang chan eiho thum kivop jiu tin na, nati lou ong na golpa, eihin tin ahile ken jong kadonbut in, Henge golpa, nasei dih e. Ama thei ding aum lou le eiho thum kivop jiu te. Midang kivoppi thei la aum pon, ole ba in jou khat le mol akineh lo kha dem, katin kaga tot in ahile boinun eihin donbut pai in, Henge kivop ji nau te, koima ama thei ding jong aum poi, tin ahin sei tan ahile, athusei a konin dongma neilou ahi dan kahedoh tan. Kalungthim a chun, Cheho hiba kihol ahi chu me, katin hinlah kaseidoh ngam dih tapoi. Hiti chun na katong jing uvin ahile, loi ho chu aham ham jiu le anui jing jiu jong chu hin tin alel thei lheh jing tauve. Hinlah kei ding chun hiche nikho chu nidang abang tapon, na iti katoh vangin kalel thei himhim tapon. Lel mala in kana toh lam jong kana hepha ji tapoi. Hitia kipah tah a na katoh jing lai chun, hetman louvin che phat nahi tan, keiho jong in lang kahung kile kit uvin nomtah in in kavailhung tauve. Nilhah ahung hi kit tan, kagolpa toh keini jong phatah in bu kakineh doh lhonin, hiche nijan chun boinu koma somleng din kache lhon tai. Boinu te in kalhun lhon phat in, insunga chun ama le api toh bou ana um lhonin, boinu chun vo an ana honin, nupi bangin vo an honin ana kiseimo lheh jengin ahile, anam nungah hina chu achoisang lheh jenge. Hichun keini eimu lhon phat in eihin kouvin, O Lalcha, hung tou lhon o, kei hi nupi banga ong man lou kahin, kakisei boi jing kei chu o, tua jong kakisil lou lai ahi. Nafel lhon ne e nangni pi chu, bun hin neh lhon hitam, tin jahcha thim tah in eihin houpi in, ahile aumchan kavet le kalungset lheh jengin, hichun ken jong kadonbut loiyin hiti hin kasei tai. Akhoh hih beh jenge nao, keini sangin nang joh nafel joh e. Nafel jeh in nanam nunga hina jong nachoisang lheh jenge. Keini hi neh ding aumpou le amasapen kahi lhon e, tin kaga dai pai in ahile, aman jong eihin donbut kit in kaja a, Cho U Lalcha, kiphat lamsah a, ol kam thim dom u, kei pentah in kanam nunga choisang jou hih beh jeng ing kati. Miching mithem, khojat lah a kei amol pen hitia nasei jeng chu, injou le min jakhan ti, jachat um val e, ahin tile, kagolpa Lulun in jong adonbut loi chel in hiti hin asei e. Boinu, kagolpan adih asei hi chu, najat mi nungah dang ho khu ve tangem, atamjo khu anu apa thungai la um talou. Anu apa gentheina hetpeh la um talou. Chutin asanga anu apa lhilunna aboldoh gam tau chu o. Nangin vang nanu napa nakithopi a, amani natho olsah ji a, lungmong sela naumsah thei hi iti loma mantam hitam. Hitobang chu pasal thahat lai hon jong ajo jou ji lou u ahi, ahin tin ahile ama jong kipah lheh jengin, ama akihetdoh lou vanga midangin aponthona amu jiu chu athupi lheh jenge. Chomkhat jouvin ama jong akisilin, keinin jong avoh an hon chu kana choh lhonin, ahalpat ding dan chu kana kihou lhonin ahile ama jong chomlou kah in ahung kisil jou tai. Hichun keinin jong kathusei ban lhon chu kahaisan lhonin thuchomin kakihou lhon tai. Hichun kagolpa chun boinu ja a chun thudoh aneijin hiti hin aseiye. Nao, nangho khosunga hin nungah gollhang ho iti nakimanchah jiu hinam, khanglaite hon houbung le khosunga iti pan nalah jiu ham, tin adong tai. Chun boinun jong adonbut in, U Lun, keiho kho hi khanglai nungah gollhang lhomcha kahiuvin, alhomna kikah a atamjo gampama lekhasim le natonga um ahi jiuvin, khosung le houbung sunga panla ding jong kaum beh ji pouve. Hijeh chun khosung jong anopna achamkim thei ji poi, atin, chuin kagolpa Lulun jong asei kit in, O, chutile nopbut lou ding chu ona, amaho hung lhun phat le vang nop tho ji nante na, ahile tua khosunga hi khanglai mi ijat tobang mong mong aum jou dem, chule iti nakimanchah jiu hinam, tin asei kit tai. Chuin boinun jong adonbut kit in, Tutu hin vang nungah gollhang hi mi 10 apha jou dem kahepoi. Adang ho hi chapang ngen ahiuvin, houbung sunga hin hapta khat le khanglai kikhopna khatvei kanei jiuvin, hinla atamjon loidang ho jogi ahi jiuvin, kei lamkai nan chapang ho toh kikhopna jong kanei jiuve, tia ahin sei chun kagolpan jong adonbut pai in, O, apha e. Chutia chapang ho khohsahna nanei chu athupi lheh e. Achutile gampama um ho ahung doh phat leu, mi natam diu chu ola na. Ole kikhop ding gel phalouva um jong um jiuvem, tin asei tai. Chun boinun jong adonbut kit in, Um jina chu U Lun. Ahivanga atamjo hin kikhop ding lam agel phapouve, ahin tin ahile chuphat chun ken jong akihou ban lai lhon chu kabot tanin kahung paodoh in, Hichu tulai khangdong ho hi lungdon um mong mong ihitauve. Anu le apan amisoh diu deina a kineppi tah a, gampama gamchangkang ho a lekha sim dia asol ho la, mi phatmona bou sim dia akoi u bang jeng. Ahung potdoh phat leu, mi la houkham sa ji talou u. Akhosung avengsung ho la changkangna ding mong mong imacha boldoh mong mong nei talou u. Athase ding kichu bang jeng u, aloi apai ho la kivoppi kham sa talou u. Gampama natong ho jong chutima imachom hi deh lou. Ahung potdoh phat leu, ipi ipi ahin polut u hitam itile, kiletsahna, kithupisahna, kiboltheisahna, ajat jat ahin polut uvin, akisem dan ho la, mingol bang jeng toka khup kehsa pou. asangkhol ho la alhalhung lou bang jeng, asam ho la chapang bunlhuh mat nanung bang jeng, akimkhat kitan, akimkhat tan lou, asao ngal ngal la, anu le api a sanga sao jo, numei hon la jachat hegam talou, tokatong cheng ho la ivet le, athin kimu dih dih ji, pasal sanga numei ho gunda jota, pu le pa custom jui la koima um talou, inchen tongkha leuva kisemna ding poimo gel jong umda lou. Aching dia pot u ham itile angolsa hung vahlut kit u. Khosung vengsung khantou mala a asuhset cheh u ahitai. Amaho sangin pu le pa chondan juiya apbit bet nungah kadei joi katin ahile, amanin jong dih asa lhon mama jengin, chutia kakihou jing laiyun phat jong ana geisang tan, hijeh chun thudang sei talouvin keini jong hiche nilhah a ding chun kahung kile kit lhon tai. Hiche ni a kon chun keiho thum chu kakivop jing tauvin, nomtah in loi khat gol khat bangin kaum ji tauve. Niseh le kagolpa pute joulei a chun kile in kagolpa toh kakon ji lhonin, jan teng le boinu koma thimthu lel din kache ji lhon e. Hinlah kadeinu mel kamu ji teng, lunggel a um lungsetna thuguh ho seidoh ngam louvin, kalei kikan beh abang jeng jin ahile, kalunggel sei ding kagot ji vangin, kisun lel nan kadim kit jin, in jou le kinai cheh johna dinga lungset thimthu kilel chun sangthem louvin ana um kha tale, loi le gol a phat sotpi kivop khomna gui khao jong tan khante kati kit jeh chun, kaseidoh ngam ji pon, thudang joh kasei jo ji tai. Hitia guh a lungset puldou a kaum jing laiyin, hetman louvin ni le lha jong ana chal jingin, lhakhat langpi ana che tan. Hichun nikhat lunggel phalou helin kagolpa pupa chun kagolpa komin hitin ahin sei tai. Lun, nang le nagolpa jong jinga pat a lou langa nageh den lhon angai tai. Ikitho khom lou leu ima kitongdoh jou ji pon, nangni nana geh den lhon ding, jingkah matah a pat nana bun ji lhon ding hitante. Midang jong naloi diu tamtah ageh nauve, kichatna ding jong aumpoi atin. Hichun kalunggel anop thei himhim tapon, kalunggel a chu kadeinu toh chun nitin le phat tina hinkho man khom ding bou chu kanom e. Hinlah mi in le louva kium ahi jeh chun, keima deidan danin kaum thei tapoi. Hiche nijan chun keini jong boinu koma lungset thimthu lel din kasom leng kit lhon tan. Hinlah lungsetna thu sei ding chu a itia, nungah koma lungsetna thu lel khalou akihi jeh le kajachat jeh chun kasei ngam ji pon, seilou ding jong injo le jachat setna lamin kangainu kichan lo le apuldou ding chu eimama kihinte katin, hijeh chun sei ngam lel sasan thusim bangin hiti hin kasei tai. Nao, tuni lha a hi nakoma thusim khat seinoma hung kahi chu o. Phaten ana ngaijin lang, ipi ti lung nagel em hin seijo na. Kalunggel chu hiti hi ahi. Gammang lah khat ahin, pahcha hoitah khat, gimnamtui tah khat aumin, nikhat hi hoilanga hung kon ham. Gamkhoiva khat hi pahcha chop ding chun ahung lengin ahile, hiche pahcha chu amutan, hichun aman jong pahcha chu aven ahile, hoi asa lheh jengin, chuphat chun alungthimin, hiche pahcha khu koiman achop khah lou lai hinte, che ing kating apah hoi laitah gachop inge tin, pahcha umna langa chun aleng suh in ahile, pahcha kom alhun phat in, pahcha chu adeival jin, achop ngam tapon, chop mala in nai jong anai ngam tapon. Hiche phat chun akoma thing on chung khat a chun amoh touvin, pahcha chu agalvet tho tan ahile, vangset umtah in hui le go ahung kithun, gil jong ahung lha tan ahile, hiche gil chang ho chun khuiva chu asep lih tan ahi. Hiche thusim hi nangin ipi ti nagel em? Khuiva chu nang hile chun ipi ti, ipi nabol dem? Tin kadong tan ahile, amanin jong kathusei chu keima hinkho kasei ahi chu ahedoh pai jeng lhon tan, hichun ame heu heuvin hiti hin eihin donbut tai. He o, nathusim sei chu agil lheh e, hoiva chu kei hileng vang pahcha chu kaga chop a, koima dang chop dinga jong kaphal lou ding ahitai. Hoivan pahcha chu achop dia lom mong ahi, ahin ti tan ahi. Hichun kagolpa Lulun in boinu koma chun hitin asei tai. Ahile aphai, nao, ken thu khat nadong inge o. Pahcha chu nang hin lang, hoiva chu kagolpa Lalcha hi hitale, napah hoilai chu chop din kagolpa hi nadei bong nadem, tin adong tai. Chun boinun jong adonbut in, kati U Lun, ipi dia kadei mo ding ham? Min eilungset a eingai aum le ivangpha chu la em? Ahinla hoiva dang banga pahcha khat achop chai le pahcha danga kichon lele ho vang kadei poi. Achopna ngai, achop den a, akolchah jing na le, hui le go kithun, huipi nung jeng jong le pahcha jong dingdet jing inting, mun danga on le ponte, tin asei tai. Chun kagolpa Lulun jong adonbut kit in, chuti ahile aphai, mi kitah nahi kahedoh mong mong tai tun vang. Nang hi naloi nungah dang ho banga mi khalah jong nahipon, kagolpa jong chutima ahin, mithip le mipha ahin, nangni hi kidei lhon jeng tangon a, tin adong tan ahile, hichun boinun jong ahin donbut kit in hiti hin asei tai. U Lun, lungsetna thu kakoma sei ding ana gel chu kipa um jong kasan, kiphat lam jong ale um ngap e. Dongma mel a jong kilom lou hijongleng sang mai tange. Hinlah kasei nom khat chu kei hi mi banga hinkho nom mang jong kahipon, niseh le nupi banga kiseimo jing jeng kahin, injou khat le genthei val jeh in nadei bang u hung hi jou kha hih leng, lengdang anga neipahsan diu khu kamu masa e. Kei sanga aching athem khojat lah a, injo le kei toh kilungset kingaiyin um leng min jong nanuisat untin, chuteng kei lunlhi lonna ding bep hung hi khante, ahin tin. Hichun ken jong kadonbut pai in ajah a, nao, nathusei chu dih kasa lheh e, chule nalunggel jong kahesoh tai, kisong lel lou jen in ven, miching mithem tampi um nante, hinlah aching athem in mimol ima ding atipoi, chule mimol in jong ama kibahpi mimol ho bou adei je. Chule sum le pai a kicho lungsetna chu phat chomkhat sunga bou adaijin, hinlah lungsunga kon lungsetna dihtah vang damsung hinkhoa ding ahi. Chule sum le pai a kicho lungsetna chu genthei hahsat nikho le amang loi jin, lungsunga kon lungsetna vang genthei hahsat kom le lungsetna sudettun apang jinge. Pathen hetpeh lou lungsetna chun mihing hinkho asusen, Pathen hetpeh lungsetna vang niseh in athah jing jenge. Eini kilungsetna jong Pathen hetsah jing hite. Chutile aman ikhankho ding gel nante. Chuphat le leiset chunga eini eikhen jou ding um taponte, katin ahile kipah lheh jengin, hitobang lungsetna chu ajah khah lou lai jong hintin, hichun hiti hin ahin seiye, He o, nei lungsetna chu agil lheh jenge, hitobang lungsetna chu kachan masah ni pen ahin kakipah val e. Tujan kiti hi kija dia kipana jan hitante. Kapena kipat hitobang kipana jong hi kamu kha hih laiye, tin lungset thimthu chu kalel uvin, kihomtho tah le kingailu tah a kaum jing lai u chun pung jong ana geisang tan, pung 10 lang ana hitan, hijeh chun kagolpa boinu koma chun ahin seiye. Kagolpan boinu koma chun ahin seiye, Nao, keini jong jing le jou geh ding kahi lhonin, che lhon tange na, phat chomkhat hi kimuto lou ding nahi lhon tan, hijongle kitahtah in ana pangdet jing un a, Pathen in ilungtup ho eimolsopeh nadiuvin, kitaopeh jing u hite na, ahin tin ahile boinun jong adonbut in, tou lhon tadi le chun pha ding hija, ahijongle ipi ba kisei ding ham, damtah in che lhon in lang, hung vangpha mai lhon o, eiti lhonin, chun kagolpan jong adonbut in, Ole, nangni beh nomtah in kingai lhon in lang, lungdet tah in pang jing lhon in, kei le chongpi le ui le kel kibang jeng lhon tan, ahung tin ahile, Hichun boinun jong adonbut kit in, E, U Lun, Chongpi jong va jou geh atiuva, Thangboi jong geh, nangho thum naga kisuhto kit diu ta chu la na, nasa lheh inte, atin ahile kagolpan jong adonbut kit in, Hichu o ba, amani jong chu va ageh e atiuva, kilhung suh popo le koi kani at mala sambo thang tante, atin. Chun boinun jong adonbut kit in, Hichu o Thangboi, hichu o U Lun, Thangboi jong se le pha le haosa cha khat hija, numei chunga kichem dia kilom lou hija, ahivanga aman la khohsa lou beh, atin. Hichun akihou den lhon chu kangai le thudih lou aume ti kahet phat in, kagolpa koma chun kadong tai. Golpa, iti ba hitam, Chongpi toh nakingai lhon ham kati le, amin jong naphapoh khat ahi beh jengin, katin ahile kagolpan jong kaja aseiyin, Golpa, idang jeh ahipoi, ama jou leipa hoinu hija abol theina, kani leija kijoh thang deh ana ta, kani at in kache e tia, oipohsa hung kinungle chula, seisei ding jong ahipoi, kakidah vale, atin, chun ken jong kadonbut kit in, kati jo, iti dana kei chun la, imacha kahin hepha pon, Chongpi chu kaginchat toh abang mo na e, akilom mo tave, ken la numei phatah danin kana ngaiton, katin ahile boinun ahin seiyin, He o, Chongpi thu chu nana het lou tahbeh ham o? Chubang amin setna, lhang sunga ui deh a kithang jeng ahi. Khatvei haosate louva geh uva, haosapu chapa Thangboi toh chun lumkhom lhona sa jong asuhlhah lhon chula, chubanga min se a nana hetdoh lou, eitin, chun ken jong kadonbut in, chuti joh chu ham, kei chun la imacha jong kahin hepha pon. Lungneo hih talun, numei noti le uipi suhmo thakhat ahi. Akihet hetna lam uva, depoma um jiu ahi. Olmo hih in, nungah dang ken nang ding khat naholpeh nave tang. Ama chu jou leiya dia jou leipa hoinu hita chula na, katin ahile kagolpan jong eidonbut in, Henge golpa, kalungneo talou jeni, numei chavai jeh in tahchapa lungneo ponge, atin, chun ken jong kadonbut kit in, chuti ding ahi. Among monga athu chu koiman la seidoh khapon, ole Chongpinu le pan ima asei ngam lou u ham, tin kadong tai. Chun kagolpan jong eidonbut in, koiin ipi asei ngam diu ham, min haosate chubang aginthei uva, haosate jong achateuvin bolkhel anei jongleu, chubang achateu ahuh thei jiuva, humpi bang jeng jiu, midangin bolkhel suhkhel anei la, thisan so ngama athu tan ngam kit u kahejou tapoi, atin. Hitichun phat chomkhat kakihoulim un ahile, jankho jong ana sot lheh jeng tan, hiche jeh chun keini jong in lam jonin kahung kile kit lhon tai. Ajingin kei le kagolpa Lulun jong jou lei langa chun kakal lhon tan ahile, keiho lou kaphah ding kon uva chun, haosate jou lei jong akijot pan, hiche a chun mi ijat ham khat ana kon un, keinin jong gala konin kaga ve lhonin ahile, Chongpi le Thangboi jong chu ana bung lhonin, mipi lah a chun amani chu jum lam helouvin akikoi lhonin ahi. Hitia aumchan lhon kagolpan amudoh phat chun akitem jou tapon, amani umna langa chun achen, Thangboi chu thuhil ding tin ache go tan ahi. Chun ken jong che henlang hile, gakidel lo teitei lhon ding ahi kahetdoh phat in, kagolpa chu akonga kamanin, katuhchah kheh tan ahile akitomin, hinlah kahatuh val jeh chun akitomdoh jou tapon, anahna in kakham jou nahna in ahi. Lou mun kalhun uva jong chun alunga imadang aum thei tapon, amo alunghan han jeng tan ahile, na mong mong jong atong tapoi. Ajeh chu alungset pen Chingpin, Chongpin, midang masanga ajonsan jeng chu agel le apuhnat val jeh chu ahi. Hiche phat chun ken jong kagolpa chu kajol tan hitin kaseipeh tai. Golpa, ipi dia numei jum helou, anop nop a, chona, atoto toh lumkhom thei ho jeh a kisulunggim nalai nahi ham? Ven, amaho khu tun mi bolthei tah bang jongleu, ahinkho khu twimei banga lhumloi ding ahiuvin, bolthei akisah nalai tah leu, ahinkho gentheinan ahin phah diu, chuteng asa lai asoh khah niu le avot lai ahol mo uvin tin, chuni teng chule Tol avet leu nem ding, van avet leu sang ding, ahinkho mangthah paipai ding ahitauve. Eiho vang aniseh a athah jing ding ihiuve. Ven, imalouva nakisuh lunggim. Naphat sung hin lungdang gel inlang hangsan tah in pang le chun, nang din jong midang nungah dang akivat deh poi, katin ahile kagolpan jong eidonbut in, Golpa, ama jeh a lunggim kahipon, Thangboi in kei hi lunggel neilou banga eibol a, thingko songko a hung kondoh banga eibol a, mi lah a eijumsona ho kageldoh le apet in khoh kana sapon. Hinlah tununga kanung gelgel le kathangtom lheh jenge, numeinu chu kadei jeh jong ahipoi. Amipan milim banga abol a, kichepnopna a anei jeng chu kagel le kapohnat val joh ahije, atin chun ken jong kadonbut kit in, As golpa, nagel khel ahitai. Uichan sagu chu aneh ding mong ahi. Sagu chu aumlouna muna aum a, khukhum louva aum teng uicha chun aneh ding mong ahi. Uicha neh thei a sagu koinu joh mo joh ahi. Uicha chu neh ding hola vahle mong ahin, sagu chu achama umlou ahin, akoinun akoi phat lou jeh a aneh ahijoi, katin ahile kagolpan eihin donbut in, Golpa, ipi nasei naham, ale Thangboi mitmo jeh hilou dan ham, eitin chun ken jong kaseipeh in aja, Thangboi amopoi jong kati deh pon. Numeinu chu amo val tai kati jong ahi deh poi. Golpa, kathusei dan chu nahetthem lou joh ahi. Sagu chu numeinu ahin, uicha chu pasalpa chu ahitai. Numei kivon ding dan helouva, jum le ja helou mi chu akibahpi pasal hon ajonpi uvin ahi. Achanu kichin tup lou minu mipa chun achanu chu ajoh tobang ahin, amumun neh thei jeng dia numei um chu akijoh tobang ahi. Hijeh a chu pasal sangin numeinu amo joi kati ahi. Ipi chu hitele tujan le eini jong gakaltou hitin, aumchan ho gave hitin, hin thuhil tah tahen, tin kakihoulim lhonin, kihou tokop in na katong lhonin ahile chomlou kah in nilhah khu ahung jingdoh tan ahi. Kho ajin phat in kei le kagolpa jong an kakinehdoh loi lhonin, sahlang a chun kakaltou lhon tai. Sahlang kakaltou lhon phat in, haosate buh sunga chun mi ana ul cheng jeng uvin, keini jong kagalut lhonin ahile, Thangboi toh Chongpi toh, Chongpinu le koi koi ham mi phabep ana umun. Khangphei chunga chun Chongpi le Thangboi ana kijam lhonin, Chongpi chun Thangboi chu ana chot laitah kagatoh kha lhon e. Hiche phat chun keini jong thipbeh chan kalut lhonin ahile, Chongpinu chun kagolpa Lulun chu ahoupin ahile, kagolpan jong phatechan ahoupin, hitichun chomkhat set akihou lhon e. Chomkhat set akihou nung uchun, Chongpi chun hitin aloiho koma chun keini seinan ahin sei e. Hiti chan chan kitou ding ham, jan sot hita chu. Koiman nathei nom hih ve tau, hung kilupdoh jeng tau, ahung tin, hichun, hiche phat chun kagolpa chun, keini kiseina a thu kisei ahi ahetdoh phat in, alungchang pohjah ding akigo tan, Chongpi jah a chun hitin asei tai. Are, kei chun la kiphalam in nate, kitia. Chutin asanga keini enghotna hitia chu nahin sei ngam nalai ham? Numei jumlam helou, naloi hon chonphat abol lai uva jong nang chonset bol ding nachuti ngal lel ham, tin asensal jah tai. Chun Chongpi jong chu ahung kisen jah in, ipi ham nasei chu, itia chonset kabol namu a, hitia chu thu nasei ham? Kei hi noise thei a neigel ham? Kanop le hiche laiya um ho jouse jong kanodoh thei ahi nahet lou ham? Mi phin dia hung nahim jong, ahung tin, ahung kikou jah jeng tan ahile. Hiche phat chun Chongpinu achanu chu aphoh thip in, chuin keini jah a chun hitin ahin sei e. Boi, limsah lhon hih in, numei ngol hija nangni achingdom, thip lhon jeng in lang, dalha lhon jeng tan, eiti lhon in, hichun kagolpan jong adonbut kit in, hitin asei e. Henu, nachanu hi nathuhil khah lou hel ham, ole nachanu hi sumkol veina a naman ngap u ham? Amitmona a pho ding la nago pouvin, namasanga gollhang ho toh kison le a, kimaile a um jongle, nakimumosa in ipi lung nagel hitam, ole sumin namit asip jeng hitam, tin aseitan ahile. Hichun anu jong amaisu amulha jeng tan, dah jong adahdoh ngam tapoi. Hiche phat chun achanu Chongpi chun hitin ahin sei kit e, Itia kakijoh kha mong mong em? Itia mi kakimaisah kha a hitia chu nasei mong ham? Tin kagolpa chu ahin notai. Chun kagolpan jong adonbut kit in, Chongpi, eh khu akimu masang le anam kija masa ji ahi. Huipi khu mu theilou ahi vangin, mi amut kha jin, amut kha jouse aling ji e. Hibanga chu nang jong nachonset pet koiman mu hih jongle, akihedoh thouthouve, nalupkhom pet koiman amu lou vangin, avainung le naneh gu oi ahung pohdoh ji tan, hichu koiyin iti ahai ding ham? Hiche hi ham nabol theina, hiche ham nakimitsahna, dangka ijat ham nakijohna nahi, tin aphoh tan ahile. Hichun adongmapa akingaipipa Thangboi chun ahin donbut in hitin ahin sei e, Kichedoh lhonin, kana vaisah lhonin in joule, humpi imu lai sukhang lhonin nati, ahin tin. Hichun ken jong kadonbut loi chelin hitin kaseitai. E, Thangboi, nalunghan tuh ne e. Mi hinkho, mi lungsung susetu chu iti kiphoda ding ham? Tua nakiphoh u hi apha nalai ahi. In joule, chonset jeh a nathi diu phat hung lhung vah ding ahitai. Chuni teng koi ham nabel diu? Nakithupisah nau ichan hiding ham ti nakihetdoh pan diu ahi. Mihing ihin lai pet le akikithupisah vangin, thinung lhan chunga thu kisei nikho le themna chan jou nadiuvem? Katin ahile, ahung dingdoh in, voh ding tin keini kom lang chu ahin jon phei tan ahi. Hiche phat chun kagolpa Lulun jong adingdoh in, akijon to lhon tan. Hiche phat chun kei le loidang ho chun kakham un ahile, kakham jou nana uve. Ajingin kathu u chu thulamleng ho jeh in khosunga athang suh hel tan. Hiche phat chun VA ho a kona kouna kamu tauve. Keiho jong kacheuvin ahile, khosung lamkai hon thudoh einei uvin, hichun keini langa pang ding koima aumpon, khosung miho chun Thangboi huhna chun jou thu jeng apan uvin boina nasatah asodoh tan ahi. Hiche phat chun haosapu chun keini chu ajan jan a khosung dalha din einodoh go tan, hichun hitin ken jong kaseitai. Ho ngai phot tadiuvin, ipi hile kachedoh lhon masangin thu khat kasei nome. Veuvin, minu mipa teho, nanghon sum le pai nadei jeh uvin, jou le nal sei ding jong khohsahnan nanei pouvin, hijeh a tuni chana nakhosung u dammo a um ahi. Sum le pai deina jeh in nachanu nachapa teuvin chonset abol uvin, hinlah sum in namit u alekhu ta jeh in, chonset in nahinkho avallhum gam a, tunin khosunga khangdong hoilai jouse amol gam tan, khonung le ahinkho hoilai tah leu ahinkho beiloi ding ahiuve. Chuteng khosung chu mi umlouna khogem nung bangin tin, Pathen lunghanna nachung uva chu ding ahi. Chuteng Sodom le Gomorrah sanga nathoh nau hi nasa jo ding ahi. Pathen miho nanodoh uvin, michonse ho nangailut u hi ada nahiuve, kigel phauvin tin kaseiyin, pot dia kakigot phat chun, mipa phabep in eikham uvin ngaidam akithum tauve. Hiche phat chun haosapu chun keini chu ankong sempi a ngaidam jong thum ding agotan, hinlah keinin kadonbut lhonin hitin kaseipeh lhon tai. Ahipoi haosapu, keini koma ngaidam nathum sangin, nakho chaga ho chung le Pathen mitmu a chonset nabolna ho thupha seinan, nakho chaga ho ankong umpin lang, chuteng amo jah a chun Pathen mitmu le vandounan kachonse tai tin lang, ngaidam thum tan. Hichu Pathen deilam tah ahi. Chuteng nakhosung le nagamsung phattheiboh in um tante. Nang din vangphatna jong hung hitante kati lhon tai. Hiche nia kipat chun kipa in achengkhom tauve. Moral of the story: Haosa chingin akhosung asem hoiyin, haosa ngolin vang akho chagate asugenthei ji e. Minu mipa chengin akhosung vengsung ajem hoijin, minu mipa ngolin vang akhosung avengsung asumin seji e. Numei chengin a inchen asemdoh in, numei ngolten vang a inchen asumang jiuve. Pathen hehon Pathen thu aseijuvin, Pathen miten vang Pathen thu athepi ngam jiuve. Thusim ngainom umtah jong chu hitichun ahung kichai tan ahi.